Hobai belai no kolok belai no kotor ang obo hai nugia ko norok nai di ang norok no funuk nai o bari o busu joti tamotong abo norok ang funuk nai tungi norok soyakri mang please sandal no ang norok no funuk nai busu jora di lok nai norok ang turi turi ke funuk tongo norok wai chebebo absuk loko funuk no em sektari busuk joroti lok ang nongno sana ang norno lori khai ko lori kha busuk joroti lok nai obong kha arai mukau ang norok nugya khuna norok manjui benai ni di obs kotor kolok kuno somoy nugya khuna obo ke no ang norok phunuk tongnai busuk joroti kolok nai di obo kha ekdom klikho o klise busuk joroti lok norok tomong asuk ogo je khana ni di ang nongno phunuknai ekmuk bisi dang kha ekmuk bising khana le asuk ekmuk ketai obo klikho naidi norona tei kara sakao obo haino klijoro so obo sulo gongke obo jehetu rak khano hini mano obo busuk joroti lok hanai obso kolok no pa obai nugiako abon bagui amalik bebenorok no phnai kobangma krisiga ang dal bidal phnai o bari o tamo tong ang norno shot ke phunungnai motor no saini mano tamo hikobo salia obo khomo prai no bothai thaijak tongo haipuna ang phurugnai oro mungsa manthogi abo haikari kangrok phantok nini purbo khub borok khom no nugo siniya bongo naini di suti bubo amoko gudok belai no thugo suti bubar norok sana mo comments khai sari ang norok no phani phai amoko banta mukhamu prai bothai thaijero potoi ko o tha onek no komorjak borok kobangma siniya tabuk chairok to siniya aboni bagui ang norok no phungnai komoria manai no ko bin bothai ke chikon tha susunda abo hai no mano gudok rok sinchau ani belai no thogo agin jora hoto rugui bachao potir pot khachao tai ko abo hai hotha thengui susunda abo hai rok kobangma ang norok no phungnai mangbili nai tongdi sak mosbratebo mungsabo kari abo hai kari or bari o mungke kasih masala bar to te ber nai te pongma to ang no nai shot nai mutu bubar ob mutu bubar